Ég er með erindi á Málstofu og Menntakviku sem heitir Námskeið inni í námskeiði og undirtillin á því er fyrst það sem er skrítið að vera að taka svona múknámskeið inni í öðru námskeiði en svo var það bara mjög gott. Ég heiti Sigurbjörg Jóhannesdóttir og ég er starfandi sem aðjúnt á félagsvísindasviði og er þar með umsjón með einu námskeiði og byggi þetta á rannsókn sem að ég gerði þar og þetta eru sem sagt tvö námskeið og sem að ég kenni sama námskeiðið, kenndi sitthvort vorið vor 2019 og vor 2020 og ég gerði þetta svona pínulítið já, þetta er ekki alveg eins og ég gerði þetta og þetta er sérst í upplýsingafræði en það sem að ég var með MOOC námskeið sérst annað námskeið inni í mínu námskeiði sem að var svo metið til eininga og einkunnar inni í því og ég var með spurningalista sem að ég lét nemendur svona netkönnun svara sem að er alveg 100% þáttaka í og ég ætla að segja bara svona örlítið frá þessu niðurstöðum um svona að fá segja frá hvað nemendur fannst og hvernig þetta gekk og byrja því að tala um hvað MOOC er. MOOC er Massive Open Online Courses, stendur fyrir það og er svona skilgreining á stórum netnámskeiðum sem fara fram í rafrænu námsungur á internetinu og það eru mjög mikið af námskeiðsveitum. Edex er kannski svo sem að við þekkjum best hér á Íslandi verðin að þess að Háskóli Íslands er einn af þeim háskólum sem er þar inni. Þetta eru sérst háskólar sem að sem svo veita samastendur af. Svo er Udemy, Coursera, Futurelearn, það er hann LinkedIn, Khan Academy og fleiri. Það er mjög mikið af svona námskeiðsveitum á netinu. Og þetta er þannig að flesti þessara hugmyndafræðin er svo að fólk getur tekið námskeið ókeypis en þetta er aðeins að breytast. Nemendur hafa mjög oft val um að taka námskeiði en hafa það kannski bara takmarkaðan aðgang, fá kannski ekki allt efnið og eða þá bara hafa það í stuttan tíma eða hafa endalausan aðgang að því, þannig að þetta er allavega. Og svo eru svona aðrar eins og Coursera er komið með áskriftagjald, Udemy, námskeiðin þar kosta, edX velur um að hvort þú borgar eða ekki og að þú borgar þá færið diplómu. Þannig að það eru margir sem að sjá sér hagi því og þannig fær námskeiðsveitan pening. Og það að taka svona námskeið inn í eða taka svona múknámskeið, og þetta er í anda Háskóla Íslands, í stefnunni frá, sem heitir H21, og þar sem að er meðal annars sagt að það eigi að nota sást, ólika kennsluhætti til að sem að nota kennsluhætti sem virkja nemendur í námi og hvetja nemendur svona til að bera ábyrgð á þeirri þekkingu sem þeir afla sér og líka þá að hvetja til að vera virkir inn í námsamfélaginu og svo á upplifun nemenda að vera jákvæð og kennurum sem sagt bera að þróa kennsluhætti og efla nýsköpun í kennslu. Þannig að ég tel að það að nota svona kennslu hátt já, sé í anda þessar atriða. Námskeiðið sem að ég gerði þetta í heitir Vefstjórnun og upplýsingarkitektúr og er eins og fyrir segir á upplýsingafræði í félagsfræði, mannfræði og þjóðfræði deild á félagsvísindasviði og þetta er 8 eininga námskeið og eins og þetta hefur verið kennt að þá hef ég kennt, er þetta svona raunar sem ég kalla staðnámi fjarnáms ífa við það að nemendur geta tekið námskeið í fjarnámi eða staðnámi, þannig að þetta er svona sem sumir kalla líka hybrid en það er svona alls konar heiti til það. En allavega þarna eru líka nemendur frá öðrum námsleiðum, til dæmis rombri stjórnsýslu á stjórnmálafræði deild, hagnýttri menningamiðlun og veðmiðlun við sagfræði heimspeki deild og fleiri. Þannig að það er nefndi komana inn á námskeið með svolítið ólíkan bakgrunn og það var svona kannski upphæðlega hugmyndin hjá mér að hvernig ég geti jafnað það út að nefndur sem væri jafnir komin lengra það getur tekið námskeið sem hentu í múknámskeið sem hentu sér þannig að þeir bættu við sér þekkingu og hinir sem væri svona svolítið nýjir í upplýsingarkitektúr að þeir myndu vera svona meira í svona grunn námskeiðum.
En þannig byrjaði ég 2019, en svo hef ég aðeins verið að breyta þessu og þróa þetta. Munurinn er sá að 2019 þá gáttu nemendur valið námskeið sem var tengt efni námskeiðsins og það var bara algjörlega frjálst. Og 2020 þá ákvað ég námskeið sem var á edX. Í báðum tilfellum hefðu nefndur val hvort þau vildi borga eða ekki og 2019 var þetta 20% og 2020 10% og ég áætlaði vinnustundafjölda út frá mati og námskeið sem ég þetta valdi 2020 var bara þetta 9-13 klukkstunda ekstra þar á rólinu þannig að það passa alveg sko en ég gerði ráð fyrir nefndum að taka stærri námskeið 2019 og þarlandi áætlaði meiri tími það og þarlandi hæra námsmat og nemendur mældu sjálfur tíman sem fór með stínámskein með vinnutímaskráningaforritinu TOGL og skiluðu vinnutímaskýslum og þeir tóku líka þátt í spjalli á Slack og svo sem, sagt, sem er samfélagsmiðill og svona nýja vinnusveði þar sem að hægt er að búa þér á sér og annars slíkt og síðan í Zoom þar sem að er svona fjallu og sögðu frá hvað þeim fannst sem var þá í rauntíma yfir netið og nefndu skiljuðu skýslu, myndbandi eða VF þar sem þau sjáðu svona frá þáttöku sinni og þarna er ég með vefslóð á glærunni á VF sem að einn nefndi gerði sem heitir fötlunamiðlun.wordpress.com þannig að þessi nefndi gerði þessu skil þar Ólöf Davíðsdóttir Hérna munurinn á þessu, árið 2020 þá voru þetta 20 nefndur og 2019 21 nefndi og 2020 tóku allir nefndur VF aðgengis námskeið á edX og 2019 að þá voru það 57% nefndur sem voru edX námskeiðum, 43% á Udemy námskeiðum og þarna sjáum við lista 1 upp í 13, 13 ólík námskeið sem nefndur tóku. Það voru flestir sem tóku hana bara grunnnámskeið í upplýsingarkitektúr. Það kostaði þannig að það var þeirra val að taka það. Og auðvitað passaði algjörlega, já, bara nýtt ofsalega vel fyrir námskeið. Það voru nefnd sem vildi kafa í forritun og tóku þá HTML og CSS og svo kolla kolli. 2019, þegar ég var leitt að velja námskeið, þá var þetta það sem þau sögðu í netkunni, þetta er þeirra orðalag. Að fannst gott að velja sjálf hvaða námskeið ég tók því það gerði námið persónulegra og ég hafði meiri áhuga á námsefninu en ef að kennari hefði valið eitt námskeið sem allir ætti að taka. Anna nefndi sagði, mér fannst það nokkuð sveigjanlegt að leifa nefndum að velja sjálfur námskeiðin. Og mér fannst gott að geta valið það sjálfur því að þá getur maður dýpka þekking og einhverju áhuga sig en það er örugglega flóknara fyrir kennarum. Það er frábært að geta valið sér námskeið, það sér fólk hvað er til þarna úti. Ég er enti vandræða með að velja á skiptum skoðun, ég held að ég hef haft gott að því. Ég þurfti að taka ákvörðun standa við hana, velja námskeið sem ég ást áhugavert og hafa tímasæningu þessu huga því að það þarf allt að komast fyrir í dagatalinu. Það þjálfaði mig að skipuleggja tíma minn betur. Og þetta var auðvitað svaraði spurningunni hvað fannst þér að velja sjálfur múknámskeið. Síðan, já, þetta svona framhald á því, sama. Mér finnst það bara gott og greinilegt áhuga sig fólk sem mismöndu og námskeiðsvali eftir því svo að fólk að deila reynslu sinna þá var gaman að fylgjast með þeirri umræða á slakkinu. Ég var mjög óörugg með hvaða námskeið ætti taka. Ég valdi á undan námskeið sem margir aðrir höfðu skráð sig og ég taldi að geti gagnast mér. Mjög gott að hver og einn velji fyrir sig. Fannst það sniðugt. Áherslu geta oft verið mismöndu eftir fólki því eftir því hvaða sjónarmið áherslur eru til staðar. Betra að geta valið sér sjálfur námskeið. Og síðan er ennþá meira. Mér finnst gott að fá að velja með námskeið með því viðfangsefni sem ég hafði áhuga á. Ég tel þó að það verið gott að vera með lista af námskeiðum sem kennara finnst að henti vel og nefndi velja svo eitt námskeið að listanum. Þetta fannst mér nokkuð góð hugmynd. Finnst gott að geta valið sjálfur en hugsanlega mætti sem þrengja valið, kannski úr 5-10 námskeiðum hugsanlega fyrir ábendingu nefnda. Það er nefndi komið hugmyndina að námskeiðunum. Og mér fannst góð hugmynd að hver og einn geti valið námskeið sem vekur þeirra áhuga. Mér finnst samt að það er einhver takmörk á þeim námskeið sem hægt er að velja úr. Betra verður að kennari verði búin að taka sama lista af námskeið sem tengjast efninu og helst námskeið sem er ókeypis og að nefndi getur valið námskeið á þeim lista. Þannig að þetta fannst mér komið þrír nefndi með og mér fannst það mjög góð, já, góðar athugasemdir.
Aðferðin sem ég notaði var bara ég skoðaði þáttöku nemenda í námskeiðunum eða sem sagt nemendur tóku þátt í námskeiðunum og þeir skiluðu skýrslu þar sem þeir fjölluðu þáttöku sína og þeir tóku þátt í netkönnun. Og helstu niðurstöðuna voru í spurningakönnun sem ég lagði svo fyrir að hátt hlutfall nemenda þekkti ekki múknámskeið. Ég spurði sem sagt hvort þú vissir hvað múknámskeið var áður hún tókst þetta námskeið. Og 2019 þá vissu 76% ekki hvað þetta var og 65% ekki heldur. Þannig að þetta var góð kynning fyrir þau hvað múknámskeið væri. Og þau sögðu þetta. Nei, það vissi ég ekki. Ég mjög þakklátur að hafa fengið að kynnast þessu möguleika og sækja þekkingu og hafa deilt þessar nýfinnu auðlind með manninu mínum og hann byrjar að nýta sér múknámskeið. Ég hafði aldrei heyrt múknámskeið áður og vissi ekki að það væri hægt að taka svona námskeið á netinu. Mér finnst gaman að kynnast múknámskeiði þar sem ég hafði aldrei heyrt þessa tegund námskeið áður. Og svo hérna ein tilvitnun sem bein líka. Þetta bara skemmtilegt fræðandi og hressur upp á námskeiði á svona tilbreytingu innan þess. Ég hef aldrei verið á námskeiði námskeiði áður. Þannig að hérna sjáðu hvað hann ég fekk titilinn á fyrirlesturinn frá einu nemanda. Mér finnst það mjög skemmtilega orðað. Og mjög gaman að fengja kynnast opnuðu netnámskeiði, MOOC, edX í þessum áfanga og veit að ég mun eiga eftir að nýta mig fleiri slík námskeiði í framtíðinni. Og það var einmitt eitt af markmiðum mínum með því að kynna sérst, þessi múknámskeið fyrir þeim og láta þau raun að fara í gegn mér námskeið að þeir þekktu þennan eða þekktu sér námskeið og getur nýtt sér það í framtíðinni þannig að það gaman er þetta Mér finnst það bara mjög jákvætt gott að geta tekið það í róliheitunum og sínu hraða þegar hentaði Finnst það bara jákvætt hefði bara viljað að diplóma sjálf var ekki alveg svona dýr Þannig að einhverjur sem kýftu sér diplóma einhverjur sem bara hreinlega hefði ekki efnaði eða tímdu ekki Fyrst það sem ég skrítið að vera að taka svona námskeið sem hlutaður námskeið en þegar ég fór að taka þetta námskeið skildi ég mikilvægi þess. Komir háls bánst fyrir sjónu til að byrja með en svo bara mjög gott verði ég að segja. Og síðan spurði ég hvort þú myndi vilja taka fleiri MOOC námskeið og hvort þú myndi vilja fá þau metin inn í önnu námskeið í Háskóla Íslands. Og árið 2020 þá var það 100% sem svöruði því já og 90% árið 2019. Og beina tilhörn eru, já, mér fannst þetta góð viðbót, já, fannst þetta skemmtilega áskorun, já, svo sannarlega þetta opnaði augum minn fyrir því hvað hægt er að læra eftir þessum leiðum. Já, mjög snuðulegð, fjölbreytt og spennandi múknámskeið í bóði. Já, öruglegt að taka fleiri múknámskeið í framtíðin og það verður ekki verra að fá þeim metin inn í önnu námskeið í HÍ. Já, svo sannarlega þetta opnaði augum minn fyrir því hvað hægt er að læra eftir þessum leiðum. Og svo kemur önnur bein tilhörnun. Það mjög gagnlegt að hafa þetta námsefni með en þetta gríðarlega mikið efni og mikið álag með allir hinu. Ég heyrði þetta bæði árin svolítið mikið. Þeim fannst að við héldum þetta áfram bara annari kennslu á sama tíma var ekki áallar ákveðin tími í þetta. Fylgdi bara með að þau raunar gátu gert þetta snemma í námskeiðinu eða seint eða yfir námskeiðið. Þannig að það var bara þeirra að velja og þau töluðu svolítið það þetta hefði verið svolítið mikið auka álag. Samt auðvitað fækka ég þá tímum sem ég áætlaði í annað í staðinn sko þannig að það virtist ekki skipta máli Þetta var öðruvísi upplifun og frekar jákvæð og eftir á hyggja gæti þetta verið tvö námskeið til dæmis gæti seinna MOOC námskeið að vera hefjast núna fyrsta valið að kennar og seinna valið að nefnandi en bæði þannig að þau styðja heildar námsefni þannig að þessi nefnandi vill fleiri MOOC námskeið Og þarna, svo spurði ég nemendur einkun, sko fyrir námsmannsþáttir námskeiðið og ég gerði þetta þannig að hana, ég spurði hana 2019 einna spurningar og svo átta ég maður því að nemendur voru pynnt að miskila spurninguna. Þannig að þá var ég spurninguna hvað einkun myndið þú gefa sér verkefni í námskeiðinu frá 0 til 10. Og það voru sumir sem voru að gefa einkunana eftir sérst, því sem fannst múknámskeið, gáður hennar múknámskeiðun einkun en ekki verkþættinum. Þannig að 2020 þá varum við tvær spurningar. Þar sem ég spurði hvaða einkunum myndi gefa sér verkefni og svo hvað einkunum myndi gefa námskeiðinu. Þannig að þá var sagt, verkefni fekk 8,9 þegar ég valdi námskeiði, þannig að þau var herri einkun þau veldi sjálfnámskeiðið og 2020 þau gáðu þessi námskeiði 8
Ég hef núna tilfinningur ef ég hefði haft verið með þetta tvöfalda spurningu að verkefni hefði bara fengið 10 árið 2019 því að það voru einhverju að gefa 7 að því þá, og þá komi ljós að þeir voru að gefa sagt, námskeiðin einhvern sem þeir tóku sem fannst kannski ekki nógu gott. Svo svona beina tilhjöldunir frá árið 2019. Mér fannst þetta pínu skríti fyrst að taka þetta niður í námskeið en eftir á er þetta mjög góð hugmynd, gagnlegt og fróðlegt. Ég var mjög ánægð með þetta fyrirkomulag. Ég myndi gefa þessu nýju frábær möguleiki en sjá athugasemdir um að þrengja valið og hugsanlega láta nemendur gera meira með námskeið, ekki bara taka það. Já, svo kemur hérna 7. Er ánægð með þátttöku námskeiðinu en vinna við að taka svona námskeið að mér var meira en 20% sem var metið þannig að þarf aldrei lækkaði einhvernu fyrir þennan verkþátt af því að fannst 20% ekki vera nóg. Tímanir sem voru nota voru samt bara hjá öllum innan marka sem átti að nota í þetta þannig að það svona önnursaga. Beina tilvillinu frá nefndu 2020, ég ætla bara að gefa sér 10, mjög ánægð með að þáttaka múknámskeið sem metið inn námskeið, 10, mjög ánægð með það, 8, frekar ánægð með þennan þátt námsins, 5, ágætt, ekki sérstakt. Og svo kemur hérna hlutfall þessu luku af námskeiðunum, svo ég spurði hvaða hlutfall og klárar á námskeiðinu og 2019 var það 98% og þetta miðast við auðvitað hlutfall af því efni sem það var aðgangað, það er auðvitað að þú borgar ekki þá hefur ekki aðgangað að öll efninu. Það eru ekki að ganga prófum og því sem þetta er námsmats til að sanna að þú hafi fyrir gegnum námskeið. Og 2020 sagðist þau að klára 91% og það var hérna svolítið skemmtilegt að 90% nefnda sagðist árið 2019 hafa klárað bara 100% námskeið, fari gegnum allt saman og 25% nefnda árið 2020. Þannig að það er virðist vera betra að þau velja sjálf námskeið. Með þetta. En þetta er auðvitað bara tvö skipti, tilfellandi og bara gaman að skoða kannski áfram og sjá hvernig tölunum munur breytast. Beina tilhörnir eru, ég held ég að ná cirka 75% námskeiðinu en af því ég vildi ekki borga núna ætla að gera það því fyrir þetta næstu að lokast námskeiðar ykkur að klára, ég ætla samt að klára. Þannig að sko þau voru líka þarna var ég, hvað hlut að klára þá námskeiðinu, þarna var ég ekki með nógu skýr spurningu heldur vegna þess að ég hefði að spyrja miða við auðvitað þann aðgangsvort með þannig að þarna já, en námskeið auðvitað lokast þá var ekki konar að klára þannig að það var ekki einu sinni spurningu það já. Ok, ég kláraði námskeið og fekk viðurkenningaskjala lokum þannig að þessi nefndi hefur borgað ég klára allt námskeið og fekk lítið útskriftaskiptinni sem ég gat deilt á linkið til síðinu mína þeim finnst það svolítið töff að gera það og þannig, en það er þetta því að það er tilbúin að borga. Ég kláraði þann hluta sem stóð myndi boða hægt var að greiða fyrir stærra útgáfa verkefni sem ég valdi að taka ekki. Ég sleppti æfingum og prófum og tók þátt í umræðum og las aða greinar sem mælta með að lesa ætla að sé ekki allavega 80% námskeiðinu. Og svo spurði ég, er þið sátt við hlutfallnámsmats? 80% voru sátt við 10% út frá vinnutíma viðmiði árið 2020 og 20% fannst að þetta vera hærra hlutfall vegna of mikils vinnutíma. Beina tilvönnir ég sátt með það, fór smá tími í þetta en hlutaslega með að veiningafölda og held ég að sér rétt reiknað vinnu hlutfall er leið þar sem lítið annað var að gera áfangarnum á meðan vorum farið gegnum edagsnámskeiðar í nokkuð sáttu það það má alls ekki vera minna en kannski verið 15% mér þetta mætti vera hærra hlutfall en svo eru önnu verkefni áfangarnum sem einnig mikið álæg og ég vil ekki minga hlutfalli þar svo ég er ekki alveg viss 10-20% væri ekki óeðlilegt hlutfall. Það er mjög auðvelt að sökka sér ofnýtt að viðfangsefnum taka þátt í öllum umræðum og skoða ítarefnið. En með tillit þess að hugsunni vantanlega svo að gefa nefndu smá innsýn inn í vefaðangengismál og dýpkast tilfinninguna fyrir uppbyggingu vefsýna, auk þessu skýrslíkjörn ekki yfir þyrmandi þá eru 10% nokkuð sangjarn hlutfall. Svo hérna, 2000, já, ég sé að ég hef skrifað rámt ártal þannig að hans að lesa þetta fyrst til að sjá hvort á hvort þannig 2019 að 2020 mér fannst múknámskeið styrki á þekkingu sem ég öðlaðs á námskeið með hefðbunnar leiðum fyrirlesturum og lesefni það gaf mér tækifæri til þess að bæta við þekkingu mína þar sem þess að þörf og einstaklingsmiða námið auk þess að bæta við og styrkja námsefnið var mjög jákvætt að uppgötva þessa nýju leið til að bæta við þekkingu hinum í sviðum. Það kom mér óvart hversu fjölbreytt, mörg og sértæk námskeiðin voru. Þetta er auðvitað frá árið 2019.
Mér fannst það góð hugmynd þar sem það gefur manni tækifæri til að fara það áttina sem áhugin liggur. Getur einnig verið gott ef manni finnst háið námskeið erfitt og manni vantar meiri grunn. Einnig gott ef nemanda finnst hann kannski kominn lengri í einhverju þætti innan háið námskeið sem sá verið hægt að taka múk námskeið sem krefst meir og nemandinn betra að bæta við sig. Getur gefið nemandu dýpri skilning hvar sem það standa í faginu. Svo koma vinnutímanir sem að ég skoðaði, þannig að þau skiluðu þessu. Samkvæmt tollvinnskýrslu nýju nemanda að þá var 15 klukkustunda meðaltal og fæstir sá nemanda sem var notaði fæsta tíma var 6,5 tíma og flesta tíma 28 þannig að það er líka rosalega mikil munur á tíma sem nemandi er að nota í námskeið og þetta er sama námskeiðið þetta er þess 2020 sem allir tóku sama námskeiðið Beintilvinnun Mér fannst það skemmtilegt áhugavert það svo undir einstaklingnum komið hvernig að setja það upp fyrir sjálfan sig Eins og ég gera það að ég var búin að eyrnamerkja ákveðna helgi þar sem ég myndi einbeita mér algjörlega þessu verkefni meðan aðrir myndi kjósa taka þetta hægar yfir lengri tíma. Mér var þetta lærdómsríkt og skemmtileg tilbreyting frá hefðbundnu námi. Ég var ánægð með að mega velja mér áhugasvið og tengja það viðfangsefni háiðnámskeiðsins. Mér fannst múknámskeið henta mér því þar hafði ég fulla stjórn á tíma mínum og gat skipulagt vinnuálag. Samskiptaflöturinn innan múk er miklu stærri og virkar en í HÍ en þáttangundu mun fleiri svo nefndin heyri fleiri sjónarmið. Þarna spila líka inn í að kynnast víðar af menningasamingi í samræðum því umræður námskeiðum geta verið mjög mistakar og nefndin misreiðubúnir og misfærir til skoðanaskipta. Þetta er frá 2019. Mjög sniðu hugmynd, segja þau, gaman að hafa þetta og á mjög vel við námskeiðið, bara þetta er góð hugmynd og broskall, gafna því. Fannst þetta áhugaður nálgum sem virkar, gagleg námskeið í annars mjög gaglegum og skemmtilegum háið áfanga, gam frábært að fá svona komment. Takk fyrir að bæta þessu námsefnið fræðandi og flott námskeið. Og þá ætla ég bara að segja þessu lokið og það virðist vera alveg tilefni til að nota múk námskeið inni í háið námskeiðum og hann að, já. Bara, þetta bara eitthvað sem ég langar að prófa að þróa áfram og sjá muninn eftir ár. Þannig að ég vona að fleiri gefi nefndum tækifæri til að fara svo leið. Allafna verið sniðustan með að við þessi tvö skipti bara gefa góða vísbendingar um að það sé alveg svirði að nýta svona múknámskeið í öðru námskeið.